Ҫӗрулми, паранкӑ, кантук, ҫӗрми тӗрлӗрен калаҫҫӗ пулин те пурпӗрех вӑл иккӗмӗш ҫӑкӑр шутланать. Ӑна ӳстерекенсем ҫӗрулми анин кунне пухӑнчӗҫ. Ӗҫ-пуҫа Каҫал тата Елчӗк тӑрӑхӗнче йӗркелерӗҫ. Красота, да? Согласитесь? Гулливер, Метеор, Самбо, Краса Мещеры, Пламя. Республикӑра ҫӗрулмипе ӗҫлекен пӗрлешӳ пахча ҫимӗҫӗн тӗрлӗ тӗсӗпе паллаштарчӗ. Ӑна пахалӑх енчен те, шучӗ енчен те ӳстерме еплерех вӑрттӑнлӑхсем пурри ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Ҫӗрулми лартса ӳстерекен ӑстасем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 21-мӗш хут пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене валли пысӑк программа хатӗрленӗ. Ҫӗрулми пӗрлӗхӗн ӑшӑ панчине, ҫимӗҫе упрамалли вырӑнсене тата лартса ӳстерекен хирсене кӑтартрӗҫ. На таком режиме оно будет у нас храниться до мая месяца следующего года. Кӑҫал Раҫҫейре, Беларуҫра тата Казахстанра пурӑнакансем пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе паллашрӗҫ. Чӑваш Ен ҫӗрулми ӗрчетес ӗҫре малта пырать. Тӗслӗхрен, пур енлӗ ӗҫлекен хуҫалӑхсенче 100 гектар ҫинче ҫимӗҫ туса илессипе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑнта, Раҫҫей шайӗнче вара ҫиччӗмӗш ретре. Ку, паллах, пысӑк кӑтарту. Ҫӗрулми вӑрлӑхӗ республикӑра ҫеҫ мар, ун тулашӗнче пурӑнакансене тивӗҫтерме те ҫитет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Степан Гурьянов.